Wiklinowy smok. W mieście Krakowie jest smocza jama, od paru wieków niezamieszkana. Już dawno temu szewc pomysłowy poszedł po rozum prosto do głowy. Wziął i wymyślił, by wygnać smoka. W pobliżu płynie Wisła szeroka, nakarmił drania owieczką młodą, kazał mu popić to zimną wodą. Smok podjadł sobie i popił wodą. Tak się zamyślił nad swą urodą, że w błogi zapadł sen utrudzony i myśli sobie: poszukam żony. Gdy się obudził, spakował rzeczy, mówi do szewca: dobry człowiecze, ja dziś wyjeżdżam na koniec świata, a może powrócę po paru latach. A szewc wymyślił bajkę do tego, że otruł smoka tak okrutnego, który na obiad dzieci podjadał, no i królestwem smoczym tu władał. Od tego czasu nie ma tam smoka, choć dalej płynie Wisła szeroka, a on po świecie ciągle wędruje, dla siebie żony wciąż poszukuje. Tak zawędrował aż do Rudnika. Tu się doczekał swego pomnika, pięknej nad sanem ukrytej gminy, co w całym świecie słynie z Wikliny. By tej tradycji zadość się stało, tutaj z Wikliny wszystko powstało. Bajeczne stwory w rynku królują wraz z dzielnym smokiem miasta pilnują.